124 maˬ. Eˇliˇyaꞈ, Yeˍsuˆ leh Moˉseˍ teˇ geh huˉ taˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 28 te leh 36 hk'a gaˬ. Aˬ laˬ hk'e suhˍ ha hk'awꞈ poˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ ve awˬ co-e gaˬ la ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ yaꞈ la leh, hk'aw hk'oˆ lo Yeˍsuˆ geh huˉ taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ htawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ g'aˇ teˇ geh huˉ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve htaꞈ chaw shehˆ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha leh yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ a yeˇ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon daꞈ kehˬ jaˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ yawˇ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ.